sayo tahun 2018. Eh, yo, 2017. 2017. Sebelumnyo, Mak, pakai listrik? Ado listrik sebelumnyo? Waktu itu rumah ko lah balistrik. Ambo taputi tu, nyo apo di urang? Dipangan di urang? Nyo putui. Diputi di urang? Iyo, tu lah kalam, eh. Buat apo diputi dulu, Mak? Kanapa tu, kandak tabayia nyo rumah ko tingga dulu. Oh, ditingga dulu. Kini baru balistrik nyo, Mak? Ah, iyo. Apo raso ati Mak kini dek ado listrik kini, Mak? Apo, rancak lah itu, raso awak lah tarang. Iyo, sebelumnyo pakai lampu minyak? Iyo, samo togok. Lampu togok. Oh, kini tu lah bisa manonton, Mak? Iyo. Oh, lai ado TV, Mak? Indak, mana ado TV. Tu apo kini, Mak? Yang ado lah, pakai lampu tu, ado duo, Mak. Bara urang, Mak, tingga di rumah, Mak? Oh, sandirian nyo tu, cuma malam hari bini kakak ado mangawani, lalu. Oh, anak-anak kama, Mak? Anak-anak di rumah padusi lah, sama anaknyo. Oh, laki-laki sajo lah, bara urang, Mak? Duo. Baduo. Oh. Jo, kini usaho Mak apo? Makan, jo? Makan lai. Sia makan? Ngantan jo anak ko samba nasi. Ah, tu ado lo cucu, cucu dek laki, dek abak anak lah. Ah, ko nyantan lo nasi, nyantan samba, nyantan balanjo. Kini kan mambayia bulan ka bulan, yo, Mak. Sia mambayia bisuak listrik ko, Mak? Oh, iko. Iyo. Ko kini alun ado mambayia lai. Bisuak tu sia rencana ka mambayia? Ado bantuan dari lurah siko? Ndak. Cuma ado bantuan dari itu, ah. Si Joni namonyo, Bang Ketek. Sia tu Joni tu? Yo, tu di subarang tu. Sia tu, Mak? Ah, itu, acok mambantu. Nyo agiah Mak pitih? Iyo. Bara sabulan? Dah nyo agiah ko, tangah 200 sabulan. Oh, gitu, Mak. Anak ka lai manolong? Iyo, anak lai lo. Ah. Sia namo Mak, Mak? Namo asli Adimar. Adimar lah, bara umua ni, Mak? 81. 81. Kalau di KK, Dimar sajo ambiak urang. Oh, di KK. Makasih, Mak. Tu, rencana Mak ado TV atau ado di rumah ndak? Hah? Bila ado listrik, ah? Kalau ado pitih tu dibali TV tu. Tu, kecek Mak ka urang PLN tadi, dek diagiah listrik gratis. Ah, kecek Mak. Dia minta makasih. Baik. Mak minta terima kasih. Nyo lah duo kali kamari. Cek lai kamari lo. Ah, terima kasih ya, Pak. Itu. Sia yang kamari tu, Mak? Rombongan dari, keceknyo dari Jakarta. Dari Jakarta langsung? Iyo. Nilai terima kasih, Mak, tadi, ya. Iyo, minta terima kasih ya, Pak. Iyo. Nyo ba nenek sajo lah. Nenek sajo lah.